I Awang Riame ne namai ’ncheukeu zi 9 kum 2022 bamai hegî gu Zeme News ma nsa Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Zai Russiame ne Ukraine kedei hereitew gu lube chângge Russia chipaîme Ukrainian kedei gene chai dibe pelane tew ze 31250 chai chang de lei ze Ukraine gu Defence Ministry ne sa de lei. Ziemmena chaibe runne mak ze Ukrainian kedei ge Russiame gu hereitewbe gari tank kacheube 136 sia chang de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze ziemmena je pungbe armor combat vehicle kacheube pelane tew ze 3400 Russiame gu Ukrainian kedei gene sia chang de lei ze kacheu lei. Zai artillery system kacheube 690 sia chang de lei ze kacheu lei. Zai aize runne mak ze pe peirei gene limro ze neilimbe hereitewbe neilimbe anti-aircraft warfare kacheube 96 sia chang de lei ze kacheu lei. Zai fighter jet, fighter plane ze pelane 211 sia chang de lei ze kacheu lei. Zai helicopter ze 176 sia chang de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze gari kedibe hemi dui pungbe tau dui pungbe 2395 sia chang de lei ze kacheu lei. Zai hedui nei hereitewbe hedui gene tatbe nei pelane 13 sia chang de lei ze kacheu lei. Zai Assam ge heleu'mpuibe zi tatbe kau model kau ne hênamkiangna Assam ge ban tewbe Kamata for Liberation Organisation, KLO hênamkiangna dage link tewbeibe ziegene Kokrajhar District gene Assam gu policeme ne pechu nîm ni de lei ze kacheu lei. Marasam paume ne sa ze chi heleu'mpuibe zi tat kau model kau zi ze Nabanita Barman Botra lei ze kacheu lei. Chipa ne hênamkiangna KLO hênamkiangna dage link tewbeibe ziegene pechu nîmbe runne mak ze pe napeu Bikas Botra kacheube peu du du, zai mina hang medai du du nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze chi ’mpuinungbe zi tatbe kau Nabanita Barman benai pe napeu Bikas Botra kacheube peu hênamkiangna dage link tew ze Sunil Mandal kacheube peu benai Anil Iswari kacheube peu ze ’ndanai kakge kapbe ge du penui gu connection bam ku lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Uttar Pradesh ge rahang poine ne pe pui ne pechu PUBG kantabe ’nta sau ra hangge ’nta ta de ra hangge rang gai beibe ziegene pa chize PUBG game ze ’nta sau lak ze pe pui ze gimi pistol ne kapchat ni de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze chi rahang poine ze petingkum 16 ti kau de lei ze kacheu lei. Zai pa ze PUBG ’nta ta ze pechu PUBG game ne pechu nîm ni ze addicted ti ze ’nta sau lak ti ze pe pui ne pechu ’nta ta ra hangge rang gai beibe ziegene pera ta ze pe peu gu license bambe revolver pistol lu pat lu ze pe pui ze kapchat ni de lei ze kacheu lei. Zai chi rahang poine petingkum 16 kau ne pe peu gu pistol lu pat lu ze pe pui ze kap kai beibe luage pe pui ringtie mak ze chai di de lei ze kacheu lei. Chipau luage policeme ramme information seu lube luage chi spot bam ge kelo ze wangchang gai de lei. Wangchang gai lu ze chi hena poine petingkum 16 poine ze ’ngkim ze pa ne kap a rang mak de lei. Acheu lei ze du policeme ramme ne investigation lu gai ze mâ keta leine pie kam gai dege chi rahang poine petingkum 16 kau ne kap ku de lei ze chipat ti de lei ze kacheu lei. Zai policeme ramme ne sa ze chi rahang poine peu za army ku lei ze kacheu lei. Zai pe gu posting ze West Bengal ge bam di de lei ze kacheu lei. Chipau luage pe kilung ge mi du gabe ziegene pe peu gu license bamme revolver pistol lu pat lu ze chi rahang poine ne pe pui ze kap ku lei ze kacheu lei. Zai wangchang gai ze policeme ramme ne pechu mâ ramme neu gai dege chi rahang poine petingkum 16 poine ze ’ngkim ze story kecham chambe electrician ram ne current ram ne short tew ku lei ze du sapat chang de lei ze kacheu lei. Zai chi rahang poine petingkum 16 kau ne pe pui ze tewchat gai lube changge pe kilung ge pe pui gu kechai pum ze hebai gai lu ze pe kina heleu'mpoine nai penai runne pe kilung ge bam bam de lei ze kacheu lei. Kagene chi hezie langna ne pe kilung ge bam di ziegene pe pui gu kechai pum ze perimnam pat ra hing ze room freshener perimnam ramme ne kilung kap ze bam de lei ze marasam paume ne sa lei. Zai chi rahang poine petingkum 16 poine za chuna Kokrajhar policeme ramme ne police station ge kai lu ze police gu custody ge kai lu ze pechu mâ ramme kedi ze neu la lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne ’nzenai ’ncheukeu hezie 8 kum 2023 sum mai ge sa ze Assam ge Cabinet Minister hangge ’ncheukeu hezie 6 kum 2022 mai ge kakelang de lei ze kacheu lei. Zai chi kakelangbe ge Nalbari gu MLA Jayanta Malla Baruah benai Haflong Dima Hasao District gu MLA Nandita Gorlosa ze Cabinet Minister hangge kelang gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur napai kelo gu chief ze kapchatme bau mina hangchum ze ’nzenai ’ncheukeu zie 8 kum 2023 mai ge Manipur gu policeme ramme ne nîm de lei ze kacheu lei. Chige Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Manipur Kangpokpi District gu policeme ramme je pesuiyibe sam zai congratulate pei gai de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze chuna aize napai kelo gu chief ze kapchatme bau hênamkiangna mina hangchumme bau ze investigation mâ ramme kedi ze neu la de lei ze kacheu lei. Mâ ti mak ze pa ’ndeu ramme petak ramme mâ keta leine chipat ku lei ze kacheu lei. Aigene namai ’ncheukeu zie 9 kum 2022 bamai gi gu Zeme News ma ’nsa loi gai de lei. Pehî pelon sangne ge nangnui ne a good news ze pie gai bambe ziegene haimena ze tuâ de lei.